Dale un poco. Aquí tenemos al perro grandísimo con su alforja, que lo carga su dueña. Con la alforja y muy lindo, está descansando, está esperando a su dueña. Y es muy lindo. Ponte de pie. A ver si se pone de pie y lo va a lograr. Es un San Bernardo grande. Muy bueno, no se despega. Su dueña lo trae, le carga, lo carga bien y lo lleva andando. Tiene otro igual. Es muy lindo, muy, muy noble. Es como un pony, de grande como un pony. ¿Qué pasa? Descansando, viene de lejos como un caballo. Lo trata. Así que está el perro caballo, mashallah.